Muab qhov lotion kuv pleev tes. Hello, nyob zoo, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus. Hmo no kuv rov qab los laij los tham txog kuv qhov experience lossis as ib tug niam neeb niam yaig kuv tau ntsib tau pom, lossis txawm tias thaum kuv tseem tsis tau sawv ua ib tug niam neeb es kuv no tau pom ntawm qhov muag zoo li cas no na. Es tom ntej no kuv yuav hais no ces kuv tham raws cov case uas nws muaj tiag tiag uas nws tau tshwm sim uas kuv tau ntsib tau pom, tab sis kuv yuav tsis hais lawv cov npe vim hais tias nws yog ib qho uas tsis zoo rau ntawm kuv thiab rau ntawm lawv, so kuv tsuas piav raws li ib qho case zuj zus xwb. No kuv yuav piav thiab hais tsis tau lawv cov npe, tab sis kuv yuav qhia kom meej thiab tseeb raws li qhov uas no kuv yuav piav tau rau sawv daws na. Nej pab share mus thiab. Will you upload on YouTube? Yes, kuv mam upload on YouTube na. Kuv mam li upload on YouTube. Dhau no kuv no twb los tham ob peb zaug txog ntawm kuv qhov real life experience no txog ntawm tus ntsog zaj nyob ntawm kuv tus kheej tag lawm. Ces hnub hmo ib ces kuv no ho piav txog ntawm qhov uas ib yam li dab tsog tsog txawv ntawm cov dab zag li cas, ces hnub no no ces kuv yuav qhia nej txog kuv cov really own experience that kuv tau ntsib, which kuv yuav tsis piav txog ntawm kuv qhov case los, tab sis kuv piav txog ntawm luag lwm leej lwm tug uas kuv tau ntsib tau pom no na. Ok. Did you already have your baby? No, my baby's still inside me right now. And thank you for asking. And so kuv los qhia rau nej sawv daws tau paub hais tias no nyob rau lub neej tiam 2022 tam sim no los yeej tseem muaj cov case uas no luag poj niam txiv neej, ok, es raug dab zag tej no na mog. Ok, ces kuv yuav piav kom tag rau cov no about zaj ua ntej mas lwm hom dab mas kuv mam piav tom qab na. Ok, muaj ntau yam ntau tsav uas kuv ntseeg tau tias nej txhua leej txhua tus xav paub thiab xav tau taub txog na yom. Ok, so dhau no ces kuv yuav qhia ib toom zuj zus thaum uas no kuv me me loj hlob los mus, cov case twg kuv nco tau no kuv tham hmo no ces kuv yuav muab qhia rau nej kom tag, kom nej paub, kom nej ntsog hnov hais tias kuv ib yam li kuv qhia tseeb tseeb tsum tsum lossis nws muaj tseeb nyob rau lub neej tiam no, nws tsis yog tiam puag thaum ub os. Ok, ces puag thaum kuv tseem me kuv nco tau peb nyob zos Qhov Tsua mas, ok, thank you. Muab kho me ntsis, muab tig no. So puag thaum kuv tseem me peb nyob zos Qhov Tsua, kuv nco tau peb me nyuam yaus xwb ces no nyob rau tim ub mas yeej muaj muaj pas dej nyob all around peb lub zos Qhov Tsua thiab. Nej leej twg yog cov me nyuam Hmoob Qhov Tsua mas nej yeej paub paub txog hais tias lub pas dej twg yog cov pas dej uas nws ib yam li nws muaj zaj los tej no na yom. Kuv nco tau puag thaum kuv tseem me ntawd, kuv muaj li, thaum lub caij ntawd mas yog lub caij peb tsis kawm ntawv, so summer time, ok. Peb nyob koom ib os, peb nyob ze ze ntawm no Nuab Nas lawv lub cov karaoke tab laj na, nyob ze nram Mlom Dub na. Kuv yog ib tug me nyuam Hmoob koom ib na. Ces nyob rau nrad mus rau nram Mlom Dub nrad mas nws muaj ib co pas dej, hauj sam muab khawb, Ces cov pas dej ntawd ntawd no mas yeej qhia nej ncaj ncaj tias yeej muaj no tej niag zaj ub no na yom. Muaj ib zaug kuv tsis tshua mloog lus ces kuv cab cov niag me nyuam laub na, cov niag me nyuam laub thaum ub, thaum peb nyob tim qhov tsua no mas peb ib tse no peb yeej muaj ib lub laub, laub dej na. Es peb cov thoob dej mas nws ua ib lub thoob ib lub thoob loj loj na yom. Ces peb muab tso li rau saum lub laub ces peb cab ces peb mus yuav dej ces peb muab dej ntim hauv ces peb yuav na na. Ces kuv cab kuv tus me nyuam nus thiab kuv tus niam hluas, peb mus ua si rau sab nram, yog tias nej nco qab lub pas dej Pas Cua na. Ces thaum ntawd mas kuv pom tseeb tseeb ntawm kuv lub qhov muag os. Pas Cua nyob ntawm no Mlom Dub, ze ze Mlom Dub na, nyob Mlom Dub ib sab ntawd na. Ces lub Pas Cua ntawd mas tau lawv muab hu ua Pas Cua no mas ib yam li muaj ib tug sister no nws lub npe hu ua Cua, nws tau poob xiam rau ntawd os. Ces lawv thiaj sib pheej muab nws hu ua Pas Cua. Ces lub Pas Cua ntawm ntawd no mas tsis tshua muaj tib neeg kam mus no tsaus ko taw lossis mus zem, rau qhov tias yog tias leej twg mus da dej lossis tsis hais poj niam txiv neej, me nyuam tub me nyuam ntxhais mus ib nyuag tsaus dej tsaus taw no ces zoo nkaus pheej muaj ntsis tsaug no na yom. Ces thaum ntawd lub caij ntawd mas yog lub caij muaj ntsis kub, summer los nag av nkos li ntawd os. Ces kuv, no thaum peb nyob tim qhov tsua tid mas lawv yeej pua kev xi mas na, lawv pua kev no xi mas tso ces yus yeej zoo zoo mus, zoo zoo mus ncig all around ua si tej ntawd. So kuv muaj ib tug nyab, muaj ib tug nyab, kuv yuav tsis qhia lub npe rau nej, tab sis kuv muab hais ua ib tug nyab mas yom. Muaj ib tug nyab ces lawv los pem Phab Npas los na, lawv pais shopping outside ntawm peb lub zos ntawd ces lawv los ces lawv nplees ko taw los ces ko taw los los av na ces I'm pretty sure qhov ntawd yog thawj thawj zaug qhov ib yam li nws tsaug na, tab sis tus nyab no no mas nws, kuv tham mus ces nej ua zoo mloog, tsis xav hais ntau ntau thiab qhov nws twb xiam lawm thiab yom. Ces tus nyab ntawd ces kuv, ces peb me nyuam yaus ces peb mus, kuv pais txog kiag qhov ntawm qhov area lub pas dej nyob kiag rau hauv na, ces lawv los, lawv los pem Phab Npas los ces lawv los mus tsuj, lawv los mus tsuj tsuj av tej no ces lawv mus down ces lawv pais ntxuav ko taw. Ces tus nyab ntawd tseem mus ib nyuag tob zog na ces nws qw ib suab tias, O, dab tsi tib kov kuv ko taw? Cov other people lawv tias, O, txhob mus tob tob mas los koj mus tob zog es no zoo nkaus tsis tshua zoo lawm. Nws tias, Tsis ua cas mas, av lo lo tej niag tiab los tej no ces ntxuav tsis ua cas. Ces nws hais li ntawd ces peb me nyuam yaus kuv nyob saum no kuv saib saib kuv muaj ib qho kev muaj ntsis ntshai tias ua lawv lub pas dej no twb yog lawv muab hu ua Pas Cua es no neeg da dej, tub hluas da dej, ntxhais hluas da dej mus los lawv yeej xiam, lawv yeej muaj muaj kev ploj kev tuag tej ntawd na yom. Es ua cas lawv ho tseem mus no ntxuav ko taw ua tsi? Ntawd mas yus me yus xav ntawd. Tom qab no tsis ntev na, tsis ntev xwb, tus nyab kuv hais ntawd na, lawv nyob ob peb lub tsev away from peb lub xwb, peb nyob koom ib os. Ces nws txawm cia li pib lub plab pib loj. Qhov no no mas kuv kuj tsis paub hais tias yog depend nyob ntawm saib saib tus tib neeg ntawd nws lub loj loog thiab nws tus ntsuj tus plig nws no yuav kav tau ntev npaum li cas na. Vim hais tias ib co no mas lawv tsaug no dab zag mas zoo nkaus nws siv sij hawm ntev ntev rau lawv to muaj qhov teeb meem es muaj plab zag na. Yog plab zag. Tab sis mas tus nyab ntawd mas I don't know why it took her for like a couple months os, ces ua cas cia li hnov kuv txiv mas kuv txiv yog ib tug neeg laus thiab ces thaum ntawd ces hnov lawv tham zom zaws tias, o, Ua cas lawm nws ho, tus nyab ntawd nws lub plab cia li sai sai zoo nkaus yog plab me nyuam tab sis tsis yog me nyuam na. Ces ib hnub loj zuj zus, ib hnub loj zuj zus tuaj. Ces thaum ntawd ces lawv ua neeb, lawv nrhiav niam neeb niam yaig ua neeb kho hlawv ncuav pias los zoo nkaus nws tsis work, tsis work li. Ces tus nyab ntawd ua ua tau plab zaj no mas ib yam nws lub plab loj loj zais zais ib yam plab me nyuam tab sis nws tsis muaj tus baby nyob hauv na. And lawv yeej coj mus kuaj hoo maum nyob tim ub mas tsis yog tias tsis muaj doctor na, yeej muaj na. Ces lawv yeej mus kuaj yeej tsis pom dab tsi. And yes, I totally understand yog hais tias lub plab o ntawd mas sometimes nws yog tim tus pos sis lub tsib los tej no yom. Okay, 'cause I have been in medical, you know, program before, so kuv yeej paub cov kind of symptom zoo li no tab sis mas somehow lawv nrhiav tsis tau, lawv nrhiav tsis tau qhov symptom lossis qhov sickness rau tus nyab ntawd na. Ces txwm nkaus li ntawm peb lub hlis ntau xwb ces tus nyab ntawd nws cia li lub plab, kuv qhia nej hais tias like it's still stuck in my head, which nws lub plab loj loj heev os, nws lub plab loj loj su su heev os. It's like peb tug me nyuam nyob rau hauv, like nws loj loj heev. And then no kuv, like peb yog me nyuam yaus ces peb mus xauj qhov tsev los tej no yom, peb mus xauj qhov tsev thaum like mob mob yuav xiam na na, ces yus yeej mus xauj, cov laus tsis pub mus xauj los nkaus yus txhob txhob paub ces yus xav xav paub xav pom ces yus mus xauj. Ces kuv yeej pom lawv ua khawv koob, lawv ua neeb hlawv ncuav pias los tej no los zoo nkaus tsis work ces nco tau muaj ib tug txiv neeb na, nws tawm tuaj ces nws hais rau no tus niam pog hais tias, o, nrog koj tham no, koj ho yog niam ces ib yam li tej zaum yuav kho tsis tau lawm es luag yeej muab no nej tus nyab no me ntsuj me plig mus lawm, luag tsis pub no coj rov qab lawm ces luag muab tag txhua yam txhua tsav lawm ces no qhov no ces nyob ntawm nej tsev neeg xav lawm xwb na. Ces kuv txiv neeb txiv yaig kuv tsuas pab tau li no no ces after tus txiv neeb ntawd nws mus tsev for like I think ib tav su ntawd ho thaum yav tsaus ntuj ces tus nyab ntawd nws cia li xiam lawm na. Ces qhov no nws yog ib qho real life os, kuv qhia nej os, ok. Thaum no thaum kuv tseem me sis peb nyob rau Koom Ib. Ces kuv txiv thiab kuv niam lawv yeej tab zog hais tias, o, txhob mus rau pas cua lawm, tsis txhob mus kov dej, txhob mus no da dej, pom lawv mus da los yus tsis txhob mus, txhob mus kov tej niag pas dej ntawd no. Rau qhov tias ib yam li mus ib nyuag ntxuav ko taw ntawd, yog hais tias koj tsaug ces koj yeej tsaug yooj yim npaum li ntawd li no, ok. Thiab yog tias lawv muab sai ces yeej muab sai npaum li ntawd no, ok. It didn't take long. It wasn't even get to 1 year for her to pass away. And no tus nyab ntawd nws nyuam qhuav muaj li nkaus ib tug tub los ib tug ntxhais ntawd ntawd xwb, tseem hluas hluas heev os, hluas hluas heev. Dhau no, qhov no mas kuv yeej hais thov zam lub txeej zam lub txim rau cov case kuv hais no thiab os, ok. Dhau no tom qab no kuv yeej paub thiab yeej pom. Peb los mus nyob rau high school, qhov no mas kuv thov zam lub txim kuv yuav tsis hais lub npe tab sis mas peb cov nyob rau high school ntawd ces lub sij hawm ntawd peb yeej paub na yom. Muaj ib tug viv ncaus, nws ib yam li, you know how like nyob high school mas muaj cov phu es peb mus xyaum ua luam dej tej ntawd na. Es lub phu ntawd kuv qhia nej kuv twb poob ib zaug. But then kuv piav tus no qhov case ua ntej tso. So tus viv ncaus ntawm no nws kuj yog ib tug neeg zoo nkauj ntxim nyiam thiab tab sis no nws muaj ib hnub nws ib yam li lawv mus, lawv mus xyaum ua luam dej na, lawv muaj qhov PE tab sis mas yog no qhov time ntawm lawv xyaum ua luam dej ntawm lub phu na, nws cia li poob dej ntawm lub phu ntawd na, ntawm lub phu nyob rau peb lub high school, Merced College, Merced High School. Ces after ntawd ces lawv yeej hu plig los tej no, tab sis mas nws pib mob pib mob ces nws qhov case mas muaj ntsis txawv, kuv tsuas hnov xwb kuv yeej tsis tau pom kiag, tab sis kuv ib tug phooj ywg es yog cov ntxhais hluas nkauj loj zog peb na, ces nws ua phooj ywg zoo zoo nrog tus viv ncaus ntawd, ces nws yeej qhia rau peb cov yau no me ntsis tias, after nws poob dej tag ces nws cia li pib ib yam li pib ua cov suab, pib ua cov suab nkaus like suab, like sab ua suab tsov ntawd na. Ces nws cia li muaj ntsis go crazy tsawv tsawv thiab nws pw nws pheej tham tham lus los tej no, ces lawv ua neeb kho ces lawv hais tias ib yam li muaj ib tug dab zaj los sis ib tug ntsog zaj los coj tau nws tus ntsuj tus plig mus ua poj niam lawm no na yom. Ces lawv ua neeb ob peb zaug, ob peb tug niam neeb txiv neeb ua neeb mus kho los zoo nkaus lawv nqaim tsis tau nws tus ntsuj duab ntsuj hlauv rov qab na. Ces ua ua twb tsis tau muaj ib lub xyoos tus sister ntawd, tus niam laus ntawd nws kuj tau xiam ib yam nkaus. Thiab thaum nws xiam ntawd kuv kuj tsis tau mus tab sis mas kuv tus phooj ywg, yog nws tus phooj ywg ntawd yeej qhia hais tias ub, lawv mus nws lub ntees mas yeej muaj ntsis txaus ntshai rau qhov tias ib yam li nws cov tes thiab cov taw nws ua ua daim na, ua ua daim as like ib yam li nws ua ua nplai tsawv tsawv, muaj ntsis tuaj plaub los ua ua nplai los thiab no na. Ces qhov no los yeej yog tshwm sim los ntawm nws poob dej ib zaug ntawd. Lawv ua neeb ces yeej hais tias nws tau raug nws tus ntsuj tus plig coj mus li ntawd ib yam nkaus thiab. Medical lawv yeej pab tsis tau dab tsi. Ces since kuv tham cov case yog tshwm sim tiag tiag no no mas kuv tham kom sai li no es rau qhov nws muaj ntau ntau case na yom. Ces no, yes, tus qhov case thib ob ntawd nws yeej xiam lawm thiab, tiam sis kuv yuav piav tsis tshua tau detail heev vim tias ib yam li cov no mas lawv xiam ces zoo nkaus yus tsis tshua zoo tham ntau ntau yom. Lawv qhov image tseem nyob hauv kuv lub paj hlwb. So dhau no na, ok, muaj ib case kuv muaj ib tug nyab, nws kuj thaum peb tuaj txog teb chaws Amelikas no nws kuj qhia hais tias, o, thaum i nyob rau pem North Carolina na, sorry, kuv noj mov tag ces kuv los kuv thiaj li. So nyob rau pem North Carolina lawv muaj ib tug no, like, kuv tus nyab ntawd mas nws piav rau peb xwb, which nws muab tus nyab uas nyob rau North Carolina ntawd hu ua niam ntxawm no na, ok. So tus nyab, kuv tus nyab ntawd qhia hais tias tus nyab es nyob rau pem North Carolina na, tus niam ntxawm ntawd nws ib yam li nws tau, nws thiab nws tus txij tus nkawm na, which is nws tus husband, nkawd muaj muaj lus sib cav sib ceg na, ok. Qhov no ces nej mloog zoo zoo es nej thiaj li yuav paub es nej thiaj yuav tsis ua li no na, ok. Tiam sis lucky tus nyab ntawm no no mas nws ho tsis tau xiam na, tus nyob North Carolina na, ok. Qhov case thib peb kuv piav no, ok. So tus nyab nyob North Carolina ntawd nws thiab nws tus txiv nkawd, ok, peb tug brother Hmoob Muas ntawd nkawd sib sib cav sib ceg ces zoo nkaus tus brother ntawd nws tham tham hluas nkauj, ok, nws tham tham hluas nkauj thiab lawm nws ua hluas los tsis tshua mloog lus, tsis tshua mloog hais los tej no na yom. Ces nkawd yeej muaj me tub me nyuam muaj vaj muaj tsev ces tus nyab ntawd nws start to like kho kho siab na, ib yam nws tu tu siab ces tsaus ntuj nws pheej quaj, tsaus ntuj nws pheej like ib yam li nws tsis tau kev hlub from nws tus husband na na yom. Ces nws pheej tu siab, nws pheej quaj tej no na, yog nws pheej seev hais tias nws ntshaw ib txoj kev hlub zoo zoo los tej no na. Ces muaj ib hnub ntuj los los nag tag ces nws quaj quaj, nws quaj hauv tsev xwb. Tag ces no nws cia li pib npau suav, pib npau suav mas pib npau suav pom es no ib tug hluas nraug zoo zoo nraug los hais lus zoo zoo nws, los nrog nws nyob, los nrog nws tham, los no hlub nws in everything that she ever wanted. Okay. Now nws tsis paub yuav qhia leej twg, okay? She kept it in herself, okay? Because nws yog ib yam es zoo zoo ntawm nws muaj nyob rau hauv nws lub siab lub ntsws nws txoj kev npau suav na yom. Ces nws khaws cia ces txhua txhua hmo mas nws ua mov noj tsuag tsuag lub hnub poob kiag xwb nws twb xav mus pw os. Okay. Nws xav mus pw, nws tua me tub me nyuam tag, she start to tsis quav ntsej about nws tus husband, and then nws tus husband start to realize the difference in her. And her husband start to ask what's wrong with her. Ua cas nws tsis coj li qub, ua cas like nws tsis tshua care lawm. And she's like, oh, kuv muaj kuv ib lub neej nyob hauv kuv txoj kev npau suav. And nws tus husband hais tias, oh, es no koj lub neej nyob hauv koj txoj kev npau suav twb tsis yog lub neej tseeb. Nws tias koj twb tsis hlub kuv, koj tsis hlub kuv, koj pheej nim no los noog kuv dab tsi, you know, like kuv yuav pib ib lub neej nyob hauv kuv txoj kev npau suav. And he start to like worry, and he's like, oh, tsis yog kuv ua koj tu tu siab ntau yam ntau tsav, koj mus koj raug lawm koj ua ko los koj niam no ces nws tias, oh, koj yuav ua cas los kav liam koj ua koj, kuv no kuv yuav mus, kuv muaj kuv ib tug nyob hauv kuv txoj kev npau suav. Ces no nws tus txiv kuj xav tias poj niam no ntshaw kev hlub dhau, nws mus npau nws suav hauv dab ntub npau suav. Tom qab no na ua mus ua tuaj tus txiv neej uas yog tus dab zaj no na, nws yuav los coj tus nyab na. Okay, nws yuav los coj ces nws twb xam tau hnub xam tau hli xam tau xyoo zoo zoo lawm os. Ces hmo ntawd ces tus nyab ntawd nws pw ntxov ntxov, okay, lub hnub ua li hais hnub tab tom sib faib siav no txhais tau tias hnub tab tom qaij ntsoov rau tim npoo roob xwb na. Ces tus nyab ntawd nws cia li pw, nws pw ces nws cia li tsis, me nyuam qw npaum cas me nyuam hais dab tsi los nws yeej tsis hnov nws yeej tsis sawv, tab sis nws tsis tau tuag kiag, okay. Ces lucky mas ua ntej qhov xwm txheej ntawd nws yuav happen no mas nws twb hais rau nws ib tug niam tij ua ntej hais tias, o, kuv muaj ib lub neej es kuv yuav mus ua kuv lub neej nrog kuv tus hlub nyob hauv kuv txoj kev npau suav na. Es no nws twb npaj tau li no, nws twb npaj tau vaj tau tsev, lawv tsev neeg hlub kuv, nws hlub kuv, nws no that, you know. Tab sis no tus niam tij ntawd nws twb pib talk about hais tias, o, yog zoo ko mas pib nrhiav neeb kho, tias, o, tsis nrhiav, like for tus nyab es nws muaj txoj kev npau suav nrog tus nrog zaj no mas like to her, she's really happy, and I'm pretty sure that she was like so into her like dream love, you know, and that she was able to like let go of everything of her kids because tus nrog zaj ntawd mooj nws lub siab lub ntsws na. Okay, es qhov nws ntshaw ntshaw na, from ib tug txiv neej na, tus nrog zaj ntawd muab tag nrho rau na. Okay, ua tag nrho rau nws nyob hauv nws txoj kev npau suav na. Ces thaum hmo ntawd ces nws pw ces nws cia li tsis hnov li lauj. Ces nws tus husband tsa npaum cas los tsis hnov, me nyuam quaj cas los nws yeej tsis sawv, ces thiaj li hu, ces lawv thiaj li hu tau ib tug no niam neeb tuaj mus txog ces thiaj ua neeb. Tus niam piav tsuag tsuag tag ces tus niam neeb ua neeb saib tsuag tsuag ces ua kiag neeb nqis hiam. Sorry. tsau plab zog. Ces tus niam neeb ua neeb teg ua neeb qis hiav kiag ces ua mus kho na, mus kho kiag tus niam no nyab ntawd pais coj los na. Ces thaum mus coj ces nws hais tias, koj ua tsis tau li no, nyob saum yaj ceeb mas, nyob saum physical side no mas tus nyab lub cev nws pw nthi ntawm txaj nws tsis hnov li os, nws cov me nyuam los tsa nws quaj cas los nws yeej tsis hnov li os. Tab sis nyob hauv nws txoj kev npau suav sis nyob rau sab ntsuj plig no ces she was getting ready to marry with that Zaj dude, okay? And then tus niam neeb ntawd tias koj nrog kuv mus na, koj nrog kuv rov qab mus vaj mus tsev, koj nyob tsis tau qhov no, koj yuav tsum mus, koj nim no yog koj tsis yog nws poj koj tsis yog nws sev, luag yaj ceeb no thov kuv muaj txiag muaj ntsig tuaj coj koj me ntsuj me plig rov qab. Ces nws tsis kam mus li lawm, ces tus niam neeb thiaj tias ua li no, yuav tsum tso tus poj niam no tes tso, es yaj ceeb yog hais tias yaj ceeb tus txiv lawv kam no mas ib yam li luag sib nrauj sib tso mas thiaj tsim nyog koj yuav los coj li no, luag tsis sib nrauj sib tso, luag tus poj niam no tseem yog luag poj luag sev nyob rau saum yaj ceeb, koj lam ua li no mas yeej tsis tau na no ces ua heev heev ces muab tus nyab ntawd tsub nthi rov qab los ces nws muab tsiam ntaj neeb ntaj yaig kem thiab quas kiag na, ces quas yaj rau yaj yeeb rau yeeb. Ces tus ntsuag zaj ntawd nws los tsis tau tias ces nws muab tus nyab ntawd tus ntsuj tig rov qab los ces thaum los txog ces nws nqis neeb los na ces nws thiaj tias, koj muaj me tub me nyuam koj ua tsis tau li no. Ces tus nyab ntawd nws mam li rov qab xeev nws tias, ua, yog kuv muaj me tub me nyuam ua cas kuv ho cia li ua li no na. Ces tus nyab ntawd yeej xav tsis tag os, nws yeej xav tias ua, ua cas kuv cia li xav tau hais tias kuv yuav mus yuav nws, kuv cia li ua tau li no, tseem tshuav kuv tej me tub me nyuam ne. Ces thaum txij thaum ntawd los ces tus no, nws tus txiv, which is, you know, ib tug peb tug brother Hmoob Muas ntawd nws thiaj li paub hais tias, o, kuv yuav tsum txhob ua siab phem li no rau kuv tus poj niam thiab. Cause yog hais tias kuv ua nws tus tu siab nws seev ces txawm tias neeg tsis tuaj tham neeg tsis tuaj coj los tej zaum zaj thiab dab yeej yuav tuaj coj tuaj tham na. Ces qhov no nws yog ib qho kev qhia rau peb cov me nus Hmoob, cov txiv neej Hmoob hais tias no nej txhob no ua rau nej tus poj niam tu tu siab tu sau, txhob lim hiam rau nej tus poj niam, vim hais tias poj niam mas luag lub loj loog nyias nyias me me yom. Es twb yog vim muaj nej cov txiv neej ua txiv, nej los duav peb poj niam thiaj li nyob tau tiaj nyob tau tus thiab dab noj nyoog haus txias los sis tej niag dab zaj dab tsog tsuag thiaj li tsis los no coj tau peb mus ua luag poj luag sev. Ces nej cov me nus Hmoob nej no twb yog me nyuam no xob me nyuam hmoov ntuj ces nej yuav tsum tau nrog hlub peb cov poj niam Hmoob no na. Ok, nej yuav tau lawm nej yuav tsum tau hlub tau nrog saib tau nrog xyuas thiab txhob cia kom no txog lub caij nej twb yuav tsis tau luag tsis tau tus nej tus poj niam lawm nej mam li no tu siab no na. Ok, nej mam li hloov nej siab nej ntsws, nej yuav hloov ces hloov thaum pib es cia zaj dab neeg los sis zaj neej neeg es kuv nyuam qhuav piav zaj thib peb no na, ua ib qho kev kawm rau nej cov me nus Hmoob na mog. Ok, dhau no na, ok, dhau no as ib tug niam neeb na, ok, thaum kuv tus xib fwb, kuv tus xib fwb Master Jenny, xib fwb no huab cua ntxhais nkauj ntxawm, kuv nyuam qhuav ua neeb ces thaum ntawd soj wb ua tau ib xyoos, ob xyoos yom, wb ob xyoos rau qhov wb nyob rau Merced, wb khiav los rau Merced, ok, from Sacramento ces wb khiav los rau Merced ces kuv tus xib fwb nws tuaj ua neeb kho ib tug poj niam nyob rau Merced thiab, nws kuj raug dab zaj ib yam nkaus thiab. Sorry na, kuv noj tsau tsau plab ces kuv ib nyuag like kind of muaj burping ntse. So wb mus saib ces kuv thaum ntawd mas tus poj niam ntawm ntawd mas yeej heev kawg yom, dij koj puas nco, mus hlawv ntawv thiab Messenger nim yeej mus ua neeb siv zog kawg, nqis hiav na, ua neeb nqis hiav no yog ua neeb nqis tso hiav txwv mus coj nws tus ntsuj tus plig, mas yeej muab hais ncaj tias tus leej txiv uas yog tus poj niam raug tus dab zaj ntawd mas nws yeej lees laib lees lus npaum ub npaum no, no tus zaj thiaj mam li tso tau, thiaj kam tso tus ntsuj poj niam ntawd rov qab los rau nws lub cev. Tab sis mas yog hais tias tsis ua li ntawd ces kuv yeej qhia nej ncaj qha, tus poj niam ntawd nws mob ib qho plab zag lawm os, mus doctor, doctor nrhiav tsis tau qhov teeb meem qhov sickness ntawd li na. Ces dhau no kuv cov experience ntawd no ces yog, no yog yav tag dhau los kuv as ib tug shaman kuv tseem tsis tau mus ua kiag lossis kuv tsuas pom xwb thiab tsuas paub tsuas hnov xwb. Dhau no as kuv tus kheej kiag na mog, ok, kuv tau ua neeb lossis kuv yeej tau saib, kuv yeej tau paub thiab kuv tau pom lawm. Kuv yuav piav txog ntawm kuv qhov experience uas yog ib tug niam neeb, tab sis kuv tsis qhia cov npe rau nej about cov case no na mog, ok. Kuv muaj ntau ntau qhov case uas kuv twb tau mus ua lossis tau mus pom tau mus ntsib lawm, ok, ces kuv yuav qhia nej li qhov es kuv qhia tau na, ok, es kom qhov live no nws tsis txhob over time thiab es kuv thiaj muab upload tau rau saum YouTube na yom, ok. Dhau no thaum kuv pib ua neeb mas thawj thawj rau xyoo xya xyoo ntawd, kuv tseem tsis tau ua neeb kho leej twg, kuv tseem nyob tiaj nyob tus, kuv tseem tsis tshua tau kam ua neeb tawm rooj lossis kuv tsis tau kam muab kuv tus kheej coj mus no expose lossis pab tib neeg na, ok. Vim li cas? Vim tias kuv muaj me nyuam me thiab kuv kawm ntawv thiab kuv tseem hluas thiab, ok, tsis zoo mus ua li. Tab sis tom qab thaum kuv nyob kuv lub thaj ob yuav luag mus rau thaj peb, los mus rau kuv lub thaj peb no no ces ntau yam xwm txheej nws kuj tshwm sim rau yus tau kawm tau ntsib tau pab tau kho thiab. Kuv tau mus ua ib thaj neeb kho, ok, ib tug viv ncaus, nws tus ntsuj tus plig tau qaug tau qaij tau qaug, tau ceeb tau ntshai thiab tau tsaug ntes nyob rau hauv zaj teb. Ok, qhov no ces yog kuv tus kheej kuv piav rau nej na, ok, as ib tug niam neeb, es thaum kuv ua neeb mus es kuv mus pab mus nqaim nws tus ntsuj tus plig rov qab los zoo li cas na, ok. Ces kuv ua neeb mas saum yaj ceeb no kuv yeej ua ib yam li nej pom es ua, yus tshee es yus ua, ok. Tab sis nyob rau ntawm kuv sab ntsuj plig mus na, ok, ces kuv yeej thaum kuv tus ntsuj tawm ntawm kuv lub body no mus es mus rau sab yeeb ceeb sis sab ntsuj plig lawm, peb yeej muaj qhua neeb qhua yaig nyob nrog ib puag ncig ntawm ib sab, ok. Ces cov qhua zaj yog tias ua neeb nqis hiav mas yus yeej yuav tsum tau txheev yus cov qhua zaj nrog yus thiab cov qhua xob nyob saum npoo ntug no na, ok. Ces cov qhua zaj cov tub ntxhais pej zeej ntxhais pej muam, tub pej zeej ntxhais pej muam yeej nrog yus. Ces cov qhua zaj, zaj txwg lawm zaj laug yeej nrog yus, ces peb mam li nqis rau hauv zaj teb, zaj chaw. Thaum peb ua luam dej mus mas peb yeej tau ua luam dej ib yam li regularly thaum nej ua luam dej li na, ok. Tab sis I myself physically kuv tsis txawj ua luam dej os, ok. And for ib tug tib neeg tsis tshua txawj ua luam dej ces thaum koj ua neeb los yes nws yeej kind of nyuaj rau yus ib yam nkaus thiab, tab sis yeej zoo qhov yus muaj qhua zaj txwg lawm zaj laug ces luag yeej tuav koj ob sab, coj koj kab lawm koj ke ces yus yeej mus raws li ntawd, ok. Ces thaum kuv ua mus txog na, ok, nej co nej, tej zaum lwm tus niam neeb txiv neeb, tej zaum lawv yeej qhia qhia lawm los tej zaum nej hnov tsis txhua hnov tsis txog, tiam sis kuv qhia no yog nej hnov txog no ces kom nej nrog kawm mus hais tias peb kev ua neeb ua yaig peb lub zeem muag peb mus li cas na, ok. Ces thaum kuv ua mus tso hauv na, mas tsis yog hais tias nyob nyob es cia li lam ua mus muab os, yus yuav tsum ua ib tug niam neeb yus yeej saib tag hais tias yog tim dab tsi, puas yog tim nws mus tsaug tom tej xwb ne los yog nws tus ntsuj no yeej tau mus qaug rau luag no kab luag kev luag thaj chaw lawm, tus ntsuj tau mag ntes lossis tau mag ua li cas ces peb mam teem caij no ces mam nrhiav lub sij hawm xwb qhov appointment, ok, ces saib caij nyoog zoo zoo ces mam li ua ces mam mus rub los, ok. Ces thaum kuv ua mus hauv no ces tus zaj ntawd nws yog ib tug zaj xim brown na, ok, nws yog ib tug zaj kob av, ib tug zaj xim brown. Tus zaj ntawd no mas nws tsis yog ib tug no ua li hais like tsis yog ib tug tub huab tais zaj, tsis yog ib tug huab tais zaj li na, yog ib tug regular zaj xwb na, ok. But nws leej whoever, ok, tus poj niam txiv neej twg yog hais tias tau mus hla nws qhov chaw lossis tau mus qaug rau nws thaj chaw ntawd ces es zoo hnub zoo hmo na, ces nws rub tau tus tib neeg tus ntsuj ces nws muab coj mus xauv cia na, ok. Nws muab coj mus xauv cia, nws muab coj mus ua qhev, ok. Ib yog nws coj mus ua qhev, ob yog nws coj tus ntsuj coj mus muag rau pem zaj lub teb chaws coj mus ua qhev na. Nyob rau hauv zaj teb nej txhob xav hais tias tsis muaj slavery na, muaj 100% na, ok. Kuv qhia no rau nej paub. Thiab tsis tag li ntawd, yog hais tias yog poj niam na, ok, es tau qaug rau cov chaw es ntsib cov zaj zoo li ntawd ces nej tus ntsuj noj tsis qab pw tsis tsaug, tab sis nej tsis yog tsaug ntsaug zaj os, ok. Nej tus ntsuj mag ntes lawm xwb na, ok, so nej understand os. Ces tus es poj niam es kuv mus kho ntawd nws tus ntsuj ntawd nws mus qaug na, rau lub caij lub nyoog ces nws mag ntes na, nws tus ntsuj plig mag ntes ces nws noj tsis tau mov, nws ua dab tsi nws tsis muaj zog, nws tsis los siav na, ok. Ces kuv thiaj saib thiaj teem caij thiaj mus kho ua neeb nqis hias mus muab los, ok. Thaum mus muab na, nws nyuaj os, tsis yog hais tias tsis nyuaj rau peb niam neeb niam yaig na, tsis yog hais tias yuav yooj yooj yim es npaum ua li no xwb ces yuav cia li no, tsis yog na, yeej tsis yog kiag na, ok, yeej nyuaj na, ok. Ces pas txog ces kuv mus pom lub nkuaj, ok, lub nkuaj, nws ua lub nkuaj yeej zoo yam li cov nkuaj es, what is it, cov tsev nkuaj es mag xauv na, ok. Ces cov tib neeg yeej muaj, Meskas muaj, Khej Dub muaj, Mev muaj li mas, ok. Ces kuv mus no mas vim hais tias kuv mus nrhiav tus ntsuj uas yog tus kuv yuav mus coj, ok. Ces kuv mus ces kuv tau, yus zoo ib yam li yus ua neeb mas yus tau yog ib tug tib neeg es yus yuav tsum tau mab mam mus nyiag na. Yog hais cas ne, ib yam li peb tsis yog mus o khob khob qhov rooj es peb tuaj no, tsis yog na, ok. Mus txog ces qhib tau lub qhov rooj, daws tau lub xauv ntsuas phoo loj loj na, ces peb mus rau hauv ces nws ua ib lub tsev loj loj na, ok. Yeej tsis loj npaum li lub castle or anything, but nws yeej zoo ib yam lub tsev tas nws mag, nws muaj cov xauv, cov hlau, cov nkuaj nyob rau hauv, it's kind of like a mini jail, ok. Ces cov ntsuj plig mag xauv rau hauv na, lawv mag dai li no na, nej paub, lawv mag dai no na, lawv mag dai tes li no na, es cov lab, cov, what is it, cov xov pos hlau na, es khi lawv txhais tes na, ok, khi lawv li no na, es lawv sab sab heev na, es cov no yog cov ntsuj plig na, ok. Kuv mus txog kuv mus hla xauj ib lub dhau ib lub, ib lub dhau ib lub, kuv thiaj mam mus pom, ok, tus poj niam uas kuv mus coj ntawd. Kuv mus txog ces kuv thiaj ntaus lub ntsuas phoo qhib ces kuv muab nws txiav cov xov hlau na hu cas no, cov chains, ok, cov chains na, loj tiag tiag cov chain ntawd na, it's so big, ok, thiab nws really rusty os, ok, qias qias neeg heev thiab na. Cov tib neeg cov ntsuj mag xauv rau hauv lawv zoo ib yam li cov tsiaj nej mus pom nyob pem no farm na, ok, zoo li ntawd, ok. Ces kuv mus txog ces kuv muab nws like txiav na ces kuv tuav nws ces cov qhua neeb lawv muab nws raws tau tag ces peb los, ces tas ncaj tus no, tus zaj ntawd nws los, ok, nws los txog nws tib tug niag qhov ntswg luaj qhov ntswg twm ho ua lais tas ua pa mas ua hlob tsis hlob. Anyways, it smell so bad too. Ok, ces nws los ces nws hais tias, o, koj coj kuv tus no, ib yam li koj coj tus ntsuj ko mus dab tsi, tus ko yog kuv tug no. Ces kuv tias, las os, tus no yog no luag yaj ceeb tug lawm, no tsis yog koj tug, koj tsis muaj ib tug li koj no, luag los txog koj no vaj koj tsev ntawm no ces koj cia li muab luag nyiag xwb, koj ua tsis tau li no lauj. Koj zam kab zam kev rau peb, peb yuav mus rau saum yaj ceeb. Koj ua thaiv peb kab peb kev mas koj ntev koj ob ya koj luv, koj ntev ces koj peb ya koj luv koj ob ya no hos ces peb yeej npaj, peb tej niag cuab yeej cuab tam na yom, npaj txhij npaj txhua. O, nws muaj plhus, nws muaj plhus, tus niag zaj ntawd muaj plhus tsov ces nws chim siab ces nws ya plaws, ya plho tom lub niag qhov rooj enter ntawd nws los na ces nws rua niag qhov ncauj loj tsis loj, cov niag kaus mas ntev li ntev na. Ces kuv cov qhua zaj lawv teg teg, lawv pais muab nws laim kauv kiag ces lawv tias tsuag tsuag, peb niam coj tus ntsuj tawm, peb coj kiag tus ntsuj tawm, kuv tig kiag rov qab. Kuv hais tias, o, no tseem tshuav cov ntsuj cov plig nyob hauv no ntau ntau na, peb tsis pub kom no nyob hauv no es nws ntes tau cov ntsuj cov plig no luag yaj ceeb, luag tau muaj mob muaj nkeeg, peb ua hauj lwm ntuj peb tuaj txog cov chaw zoo li no lawm yuav tsum tau tso na. Ces kuv no hais kom no cov qhua zaj, kuv cov qhua zaj lawv muab tus zaj ntawd kauv cia na, ok. Ces kuv cov qhua neeb tub pej zeej ntxhais pej muam lawv thiaj mus qhib cov qhov rooj las phoo, thiaj li, baby, thiaj li muab, thiaj li mus txiav cov chains es khi cov no khej dub los Meskas ntawd lawv tawm los. Tab sis mas peb vim hais tias peb tsuas muaj txoj koob txoj hmoov lossis peb tsuas tau txoj kev thov kev pab los ntawm tsev neeg Hmoob ntawd xwb ces peb thiaj li pum tau tus ntsuj poj niam ntawd no tawm rau saum ntsuab qhuab xwb, ho dhau ntawd cov ntsuj es peb muab tshem tus no qhov chain ntawd no ces nws tus twg muaj zog txawj ua luam dej tawm ces lawv mam ua tawm, tus twg ho sab dhau tsis txawj ua luam dej los qhov ntawd yog nws txoj koob txoj hmoov me, txhob ua koj mas, txoj koob txoj hmoov. Ces qhov no no ces kuj tsis yog hais tias peb tsis tau pab, tab sis peb yeej pab lawm, tab sis vim hais tias ib yam li yus, peb tsuas pab tau ib tug ntawd xwb na yom, tab sis peb yeej daws tau tag nrho lawm. Ces thaum tom qab ntawd no ces thaum tawm los kuv yeej sab rawv, thaum ua ntawd tawm los kuv yeej sab rawv, kuv tias txhob pub caum peb, taug tau peb qab peb lw, taug tau peb qab peb ke. Thaum tawm los mas yus yeej tsum tau muab ib yam li ib qho like power to erase yus qhov, yus tus ntxhiab lossis erase peb tus hneev taw na, kom tus zaj ntawd yog hais tias nws ho es dim lossis ib yam li nws ho ua nws yeej kuv cov qhua no zaj lawm no ces nws thiaj li los ua phem tsis tau rau kuv as ib tug niam neeb yom, ok. Ces ua neeb mas tsis yog ua yooj yooj yim os, ok, yeej nyuaj nyuaj kawg no, ok. Ces qhov no yog qhov thaum kuv ua neeb es wow kuv tus ntsuj tus plig es mus rau sab teb ntawd no, ok. Ces qhov no yog real life experience os. Ces mus coj tau los mas kuv mam ntaus kuam, ntaus kuam peb zaug, ok, ces khwb peb zaug nrog lub txiab neeb na, ok, lub txiab neeb yog lub circle na na yom, Tag mas muab no ntaj, no ntaj coj los no kos peb zaug tag mas mam li zoo na, ok, mas thiaj li tau. Ces hais txog ntawm tus no zaj es ntawm ntawd, ces kuv muab hais los ces nws zoo yam ib tug, what is it, human trafficker na, like zoo yam ib tug ntawd na es nws coj neeg cov ntsuj coj mus muag rau pem zaj teb zaj chaw na na, coj mus ua qhev na. So nej txhob xav hais tias no nyob zaj teb yuav zoo zoo tag nrho, yuav muaj nyiaj muaj txiaj, muaj kev hlub nkaus nkaus, tsis yog na, ok. Qhia no rau nej paub. Ces qhov no soul trafficking, yes, yog mas nws zoo li ntawd na, ok. So yes, kuv qhov no ces yog kuv qhov real life shaman experience tas kuv tau mus kho, ok. Muaj, yog vim li cas peb thiaj li tsis tua yom? Ok, peb tua tsis tau, qhov no good question ntawm ib tug sister noog rau hauv no. Yog vim li cas peb niam neeb niam yaig pom kiag ho tsis tua? Yog nej mus noog txhua tus niam neeb niam yaig tej zaum lawv yuav xav txawv kuv lossis lawv kuj ua txawv kuv thiab, tiam sis ib tug niam neeb niam yaig tsis hais zaj, tsis hais dab tso, tsis hais dab tuag tshaib tuag nqhis, peb tsis tua thawj thawj zaug na, ok. Yog peb hais, peb muab warning ib zaug nws yuav tua peb, ob zaug nws yuav tua peb, peb zaug nws yuav tua peb ces peb tua kiag xwb os, ok. Tab sis peb, like, basically peb zoo ib yam li cov police na, ok, we can't abuse our power, ok. Peb abuse tsis laib peb qhov power tas, oh, nws los es peb feel threatened ces peb cia li tua, peb niam neeb niam yaig peb tsis ua li ntawd, ok. Kuv ntseeg tau tias yuav luag txhua txhua tus niam neeb txiv neeb, niam yaig txiv yaig lawv yeej ib yam li xav ib yam li kuv lossis coj ib yam li kuv thiab, ok. Tab sis yog hais tias ntxoog dab lawm no mas nyob ze peb ces peb automatically tua lawm xwb os, ok. Ntxoog dab mas nws txawv lawm, hnub kuv mam piav ntxoog dab rau nej. Qhov no no ces kuv piav txog cov regular ib yam li dab zaj los tej no xwb na yom, ok. Ces no dhau no, tom qab no kuv muaj ib qho case thiab, where like muaj ib tug, qhov no mas kuv piav mas yog tias nej ho xav ntshaw ntshaw hluas nraug zaj no los kuj thov caw nej, sis tej zaum kuv tsis yog ib tug na. No no muaj ib zaug na muaj ib tug no sister nws kuj tsis tau zoo nyob, tsis noj tsis qab pw tsis tsaug ib yam nkaus, tab sis kuv saib los tsis tau muaj lub xam xeeb lossis tsis tau muaj lub caij nyoog zoo mus ua neeb kho nws kiag. Tab sis xyov yog li cas tiag, lub caij lub nyoog zoo nkaus kuj dhos thiab ces txawm muaj COVID los zoo nkaus yus kuj mus pab tau rau hauv kev npau suav rau nws na. Ces nws kuj noj tsis qab pw tsis tsaug, qaug qaug zog zoo nkaus kuj ua dab ntub npau suav pom dej thiab pom ib tug no nraug zaj los try to los coj nws mus yuav xwb, tab sis nws yeej tsis kam os. Ces kuv nyuam qhuav saib tag nws hais tias, o, yeej muaj tiag na, muaj tseeb muaj tsum no, ib tug txiv nraug zaj yeej try los coj koj na. Ua cas peb hnub tom qab xwb zoo nkaus tseem teem hais tias, o, es muaj like kab mob no yuav ua li cas thiaj li kho, lossis tseem saib caij saib nyoog xwb ua cas. Kuv twb ua ib tug npau suav, kuv ua npau suav hais tias ua cas kuv caum nws mus na. Kuv caum ib yam li tus sister ntawd mus ua cas mus txog, ua cas nws tus ntsuj plig mus ua tus niam thib plaub na, mus ua tus zaj ntawd tus poj niam thib plaub na. Nej puas paub? Tus zaj ntawd na nws twb muaj peb tug poj niam ua ntej na, es nws tseem rov qab tuaj nrhiav yuav ib tus poj niam thib plaub na. Nej paub tias thaum kuv mus txog nws lub vaj lub loog na, muaj ib tug niam ua mov es yog zaj pam pam paus na, ok. Ib tug yawm txiav taws no muaj hwj txwv, tus ntawd no mas yog zaj thiab, ces muaj ib tug ntxhais qhev, tus ntawd yog zaj thiab. Ces cov poj niam es nws twb los coj tau mus ua poj niam ntawd mas thawj thawj tug yog tus poj niam zaj na, tus thib ob no ces yog tus poj niam neej, tus thib peb yog tus poj niam neej ib yam, tus thib plaub ces yog tus nws tseem yuav los mus coj. Ces nws twb muaj lawm peb tug poj niam lawm na. Mas lub tsev no mas nws muaj ntsis, like thaum koj mus txog mas koj saib mas outside nws zoo ib yam ib lub regular tsev xwb os. You don't know, okay, you don't know that like nws yog zaj lub tsev. Tab sis mas everywhere mas nws muaj muaj ntub ntub thiab nws muaj muaj nyom ntub ntub na yom. Ces kuv taug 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 kev mus txog ces kuv khob khob qhov rooj ces tus niag niam tais thiab yawm txiv zaj es ntawd na qhib qhov rooj tias tuaj los me ntxhais, kuv tias kuv tuaj coj tus poj niam hu li no. Tias o, es no niag tub tsis nyob lawm, tub tsis nyob no, ib yam li tus txiv neej zaj ntawd mas tus ntsuag zaj ntawd mas nws kuj tsis yog ob niam txiv ntawd tus tub thiab, tab sis nws zoo ib yam li tus nais na, tus tswv tsev na. Ces tias o, es nws mus qhov twg lawm, kuv tuaj no mas kuv yuav tuaj nrog nws sib tham me ntsis no. Es nws mus no nws tseem mus hais no me ntsis lus es yuav mus yuav dua nyab thib plaub los no na. Ces kuv tias o, ua ntawd yog ntawd niam phauj koj puas kam kuv nkag mus nej lub tsev? Nkag mus, lawv tias o, los los mas los. Nkag, thaum kuv nkag kiag ces lub tsev hloov os. Lub tsev ntawd hloov kiag ua ib lub tsev zoo yam ib lub me nyuam mini castle, but it's not a castle castle too, like nws zoo yam li like, how to, like nws zoo yam cov qhov tsua na. But it's pretty and it's really like tsau tsau, you know, like muaj khoom ub khoom no nyob all around. Ces nws thawj thawj tug poj niam es yog zaj na, los pem los mas ua tus zaj, yam nws zoo yam lub mansion na. Ces los pem los mas nws ua tus zaj os, ces los txog kiag ntawm kuv hauv ntej, ntawm kuv xub ntiag ces nws hloov kiag ua tus poj niam ces nws tias es koj tuaj no koj tuaj dab tsi? Kuv tias o, kuv tuaj no mas kuv tuaj coj tus viv ncaus no, mas koj tus txiv no yog hais tias zoo, yog hais tias muaj li hais no mas koj twb muaj lawm ob peb tug niam mas tsis tsim nyog nws coj tus viv ncaus no los ua poj niam ntxiv no. Ces tus poj niam tias o, hais tsis tau, hais ces yuav mag ntaus xwb. Niag no heev heev li, lawm peb, kuv tug txiv no heev heev li, ntshaw leej twg nyiam leej twg ces yeej yuav no coj kom tau los ua poj ua sev. Kuv yog nws tus niam thib ib ntag mas, hais kiag li no rau kuv. Ces kuv tias u, niam laus, yog koj twb yog nws tus niam thib ib koj zoo nkauj npaum li no lawm tseem yuav yuav ntxiv thiab ua cas koj ho tsis ua tiag kom txhob yuav? No peb cov niag txiv no ces siab coob coob thiab mas yeej xws li saum nej yaj ceeb no ntshaw niam hlob niam yau ntau ntau, hais li no na. Ces kuv tias o, li no mas tsis zoo, vim hais tias luag saum yaj mas luag yeej hu tuaj thov kuv niam neeb niam yaig ne, hais tias luag tsis xav es no los mus yuav koj tus txiv, mas luag muaj kev nyuaj siab nyuaj plawv mas luag muaj me tub me nyuam lawm no na. Ces nws hais tias kuv li kuv tsis muaj no tsab peev xwm lossis kuv tsis muaj lub no cuab kav yuav tsum nws tau, cia nws los txog tso. Ces tus poj niam ntawd nws tshais cuam peb cuam away from, like, walk 3 feet away from me, ces nws ua kiag tus zaj mus os. Ces los kiag nim no ob tug poj niam na, ob tug poj niam, tus niam thib ob thiab tus niam thib peb nws los mas I can still smell lawv tus smell human na, lawv tus human smell na, because zaj tus smell mas they smell different. Lawm hnub yog nej leej twg ho sawv tsheej niam neeb niam yaig nej ua neeb mus ces nej yeej yuav paub qhov kuv hais na, ok. Ces Tib neeg mas lawv muaj ib tug ntxhiab tsw tsw tib neeg na. Tab sis mas ob tug poj niam ntawd no mas nkawd twb mus nrog tus zaj ntawd, mus yuav tus zaj ntawd ntev me ntsis ces zoo nkaus nkawd hloov, nkawd twb like nkawd twb hloov ua zaj poj zaj sev no mas, ok. Ces no nkawd twb muaj, tab sis nkawd tseem muaj tug ntxhiab tib neeg nyob nrog nkawd na, ces nkawd los ces nkawd, thaum nkawd transform ua kiag ob tug poj niam ces nkawd los txog kiag ces nkawd tias, niam laus, tus viv ncaus koj tuaj los no ces kuv tias, o, nyob zoo ob tug niam laus es no neb yog ob tug no niam ob niam peb los no ces tias yog mas, es no wb los no ntev ntev lawm es no wb tiag tiag mas wb tsis xav los thiab os, tab sis tuaj dag dag ntxias lub siab lub ntsws niam qaug qaug quav, niam xav hais tias los yuav nws no nws yuav hlub yus, nws yuav ua txhua yam rau yus no, los txog ces nws twb muaj nws lawm nws poj nws sev es wb ces wb tsuas los ua nws poj nws sev, los ua nws no qab kev luag thiab los ua nws qhev xwb no. Ob tug poj niam ntawd quaj quaj os. Ces kuv tias, ab, hais li neb tsis yog ntxhais nkauj zag los neb yeej yog uas no neeg los? Tias yog mas. Ces kuv nug hais tias, es yog ntawd neb los no ntev npaum cas lawm mas? Ces yeej qhia tus thib ob na, tus thib ob, tus niam thib ob, which is tus niam neeg, tus poj niam neeg na, nws hais tias, o, yog los mas kuv yeej qhia koj ncaj qha hais tias kuv twb los tau ntev lauj, nyob rau saum nej yaj ceeb sij hawm ces kuv twb los tau li ntawm 40 lub niag niaj xyoo lawm no. Ces txhais tau tias she already got tricked and she already got married to that guy and mus ua ice dragon dude ntawm tus poj niam tau 40 xyoo na, 40 xyoo saum yaj ceeb na. Ok, ho tus niam thib peb ntawd na, nws hais rau kuv tias, viv ncaus, kuv los ces kuv los tau ze li 10 lub xyoo no lawm. Kuv ces kuv qhia rau koj no, kuv twb tsis xav los. Thaum nws tuaj coj kuv mas nws niam tuaj ntxias ntxias kuv, nws ua txhua yam rau kuv, nws hlub kuv, nws hais txhua yam lus zoo rau kuv li. Tiam sis no thaum nws coj kuv los txog ntsab ke ces nws ob tug niam no yeej tuaj ua heev heev rau kuv kawg, tiam sis no kuv twb lees lus rau nws thiab nws twb nrhiav tau caij tau nyoog, twb coj kuv ces saum yaj ceeb ces kuv lub niag cev ces twb mus ua, twb ua ib yam li tsov qub tsov quav no mas txhais tau hais tias ib yam li nws twb tuag na, nws twb tsis ua pa, so she can't come back. Ok, so nws cia li ua tsis tau cas na ces nws cia li los yuav tus no thaub zaj ntawd lawm ces nws thiaj los ua tus poj niam thib peb. Ok, ces kuv tias, yog li no no tsis pub es no tus viv ncaus lub npe hu no los yuav ua tus niam plaub, muaj poj niam coob dhau, oh my god. Nej nim xav hais tias, kuv qhov no mas kuv qhia nej xwb, nej txhob xav hais tias, o, zaj hluas nraug zaj mas niam los zoo tag npaum, yog tub huab tais ntxhais huab tais, tub huab tais zaj ntxhais huab tais zaj, tub ntxawg ntxhais ntxawm es yuav los hlub nej no, muab nyiaj muab txiaj rau nej las yog na, tej thaum nej laib mus ua luag qhev xwb hos. Thaum no na, ces kuv thiaj hais tias, o, ua tsis tau li ntawd es kuv nyob me ntsis kom los txog, kom nej tus txiv los txog kuv yuav nrog nws hais, vim luag yaj ceeb luag tsis xav los yuav nej tus txiv, tab sis nej tus txiv pheej mus ua ua kub ua ntaiv no na. Ces no lawv tsis nrog kuv nyob, lawv mus os, ok, lawv mus, lawv hloov kiag ua zaj ces lawv mus. Tab sis the weird thing is ob tug poj niam zaj, ob tug poj niam neeg es los mus ua zaj na na, mas thaum nkawd hloov nkawd lub cev ua zaj mas nkawd tseem hloov tau qeeb qeeb os, kuv qhia nej na, ok. Even though nkawd pais nrog tus zaj nyob ntev ntev li ntawd los it's still like nws zoo li nkawd qhov human self tseem nyob ntawm nkawd na. So nkawd tsuas mus kawm txuj es mus hloov ua zaj xwb, tab sis thaum nkawd hloov, I could still see how hard lossis how they transform into ib tug zaj nws zoo li cas os, ok. Ces kuv hais tias txhob xav li cas, kuv ncig saib nej vaj nej tsev me ntsis os no ces kuv ncig around lawv lub tsev. Nyob rau hauv lawv yeej cog no plant los cog tshuaj los yeej zoo zoo kawg li. Ces kuv rov qab los txog pem qhov rooj ces tus thaub ntawd nws zoo nkaus nws ev ib co taws nyob ntawm nws nrab qaum thiab nws nqa ib co niag dab tsi. Ces nws tuav ntawm tes nws muab wrap, muab wrap ua ib lub hnab ces nws los txog ces nws hais tias, koj tuaj dab tsi? Ces kuv tias kuv tuaj no mas kuv tuaj hais koj tus me nus, kuv hais rau koj hais tias koj tsis txhob coj es txhob tuaj dag ntxias no tus viv ncaus lub npe hu no nyob yaj ceeb lawm na, tus no mas yog luag poj luag sev, es koj twb muaj lawm peb tug poj niam lawm mas koj txhob los mus dag, txhob mus haub mus ntxias lawm. Koj no luag yaj ceeb mas luag thov txog kuv lawm, kuv yog niam neeb niam yaig, kuv muaj no txuj siab txuj nto ntuj ci nto ntsis lawm, kuv yog hais tias kuv yuav tuaj mus kho no mas tej zaum yuav nyuaj koj vaj koj tsev, nyuaj koj tus kheej, mas koj ua me nus koj twb muaj lawm peb tug poj niam rau koj puag ntawm xub ntiag lawm mas thov kom koj tsum tsis txhob tuaj coj luag poj luag sev saum yaj ceeb los ua koj qhev lawm. Mas yuav li no lawm xwb es koj tso tus no tseg na. Tus poj niam plaub es koj yuav tuaj npav tuaj coj tom ntej no tsis pub kom muaj lawm no ces nws thiaj hais tias, o, es luag thov txog koj los? Kuv tias luag hais txog kuv mas xyov lub caij lub nyoog zoo kuv thiaj li no taug koj qab koj lw tuaj txog ntawm no mas tsis pub kom koj ua li no. Nws thiaj li hais tias, o, kuv tsuas lam mus tham me ntsis tauv pem xwb tsis tau npaj hais tias yuav yuav thiab. Kuv mas yeej qhia koj ua muam ncaj ncaj hais tias yog hais txog poj niam mas kuv ua ib tug no txiv ntsaug zaj mas kuv yeej nyiam coob. Kuv tias me nus koj yuav mus yuav nkauj zaj pem lub pas dej qhov twg los kav liam koj, tab sis koj yog no ib tug ntsaug zaj koj txhob tuaj coj luag poj luag sev. Luag poj luag sev luag yuav no luag pe pe luag hauv caug mob tag mas koj ua li no luag muaj me tub me nyuam mas yuav ua kev nyuaj siab nyuaj plawv rau luag yaj ceeb na. Ces thaum no luag tus txiv yuav hu txog xob lawm, hu txog yawm xob ces thaum ntawd yuav nyuaj rau koj. Nws thiaj tias, like, you know how, like, cov, I don't know how to explain. He kind of have the, like, smirk, like, look, you know, like, oh yeah, like, even though I don't, like, yeah, like, like a smart ass. Yeah, like a smart ass look, like, yeah, even though I don't get this one and you come and, you know, negotiate with me, I can still go get another one, you know, like, he had that kind of attitude. And I was like, in my head at that time, I was like, yeah, but you better not come and, you know, take other people's wife. And then kuv thiaj li rov qab taug kev rov qab los ces kuv sawv. That's my dream, okay? So yeah, like, nej txhob xav hais tias, oh, yeah, lawv yog ntsaug zaj tub zaj ces yuav tsis muaj cov coj li no, yeej muaj na, yeej muaj tseeb tseeb li na, kuv qhia no rau nej. Okay, nej leej twg ho tab tom yog ib tug uas no victim ntawm no no los nej ho xav zoo zoo, txawm tias nej yuav vwm rau nej txoj kev hlub hau kev npau suav nrog nej tus me ntsaug zaj nkauj zaj los nej yuav tsum tau xav thoob thoob rau tias, o, es yog tias kuv vwm vwm rau kuv qhov dab ntub hlub li no ne, es kuv puas yuav mus ua nws qhev lossis kuv puas yuav mus yog nws tus txiv thib peb thib plaub lossis kuv puas yog nws tus niam thib peb thib plaub xwb. Okay, so the grass is not always greener on the other side, okay? Qhia nej li no, it doesn't matter hais tias koj nyob sab ntsuj plig lossis koj nyob sab nqaij tawv lossis koj yuav mus rau sab ntsuj plig los koj yuav tsim los no na, okay? Dhau no kuv qhia rau nej, cov zaj nyob rau saum ntuj ceeb tsheej yog cov lawv yuav tsis tshua los ua kub ua ntaiv rau peb neeg yaj ceeb pes tsawg, yog muaj los yeej muaj tsawg. Cov es nyob rau hauv lub ntiaj teb hauv no na, mas thiaj li yog cov uas no ib nyuag no nyiam nyiam los coj peb Hmoob lossis not just peb Hmoob, yeej muaj lwm haiv neeg ib yam nkaus. Yog nej yog ib tug niam neeb txiv neeb, niam yaig txiv yaig, nej muaj lub qhov muag nej mus tau rau zaj teb lawm zaj chaw, kuv ntseeg tau tias nej yuav mus pom ib yam kuv thiab. Kuv qhia ib qho rau nej, yog hais tias cov tsis tau paub los kom nej paub, cov tsis tau pom los kom nej ho nrog kuv pom raws li kuv ib tug niam neeb es kuv tau mus paub mus pom. Yog koj yog ib tug niam neeb niam yaig, koj mus txog, koj mus ncig txog zaj teb lawm zaj chaw, kuv qhia rau nej na, peb neeg yaj ceeb tus ntsuj tus plig, yog luag coj mus, yog tias nej yog tus tau txoj koob txoj hmoo zoo, nej yuav tau mus tau ib lub neej thiab ib txoj kev hlub zoo nyob rau zaj teb yeej muaj tseeb. Tab sis yog hais tias nej yog tus neeg es hmoov tsis txog, hmoov tsis zoo, yeej yog 90% nej yeej tsis tau lub neej zoo nyob rau zaj teb ib yam nkaus, xav nej txhob ntshaw. Ntshaw ces tsuas ntshaw nej lub neej ntawm no xwb, hlub ces tsuas hlub nej tug ntawm nej ib sab tam sim no xwb nawb mog. Ok, vim thaum zaj luag tuaj coj ib tug ntsuj neeg mus, luag coj mus ua qhev. Luag coj mus ua qhev yug luag tej tsiaj tej txhu, tej mus ua luag tej no hauj lwm. Luag tuaj, luag nyob zaj teb zaj chaw mas lawv tseem muaj muaj slavery os, lawv tseem muaj muaj kev ua qhev tej no na yom. Thiab tsis tag li ntawd, yog hais tias no yog yuav kom muaj no huab tais zaj txhua txhia qhov chaw yeej tsis muaj npaum na mog, qhia rau nej paub, vim hais tias nej saib peb lub teb chaws Amelikas ntawm no loj npaum no twb tsis muaj tus huab tais lawm, muaj tus president xwb yom. So kom nej nco ntsoov li no. Saum yaj ceeb no yog hais tias muaj txoj kev hloov pauv, nej txhob xav tias nyob hauv luag tsis muaj txoj kev hloov pauv, lawv muaj na, tab sis txoj kev hloov pauv nyob rau hauv lawv lub teb lub chaw sab ntuj no mas nws yog tsuas hloov mus rau qhov uas hais tias lawv tsuas muaj noj muaj haus thiab txawj siv lawv li txuj li ci zog tuaj xwb, luag tsis hloov pauv ntawm kev uas no yuav coj neeg coj mus ua kev teem txim lossis coj mus ua qhev, coj mus ua tej yam uas tsis zoo. Muaj tej tug no ntsuj tej tug plig uas yog neeg yaj ceeb no kuj raug dag coj mus, kuj raug coj mus nim no ua ua ces tus ntsuj tus plig ntawd kuj tau tuag yaj ntshis mus rau hauv zaj teb lawm yeej muaj na mog. Qhia no rau nej paub, cov case zoo li no peb cov niam neeb niam yaig yeej tsis xav kom muaj tab sis mas yeej muaj lawm. Nej ib co na, yav tag dhau los nej tej zaum nej tus txheeb tus ze, tus kwv tij neej tsa twg yog tias nws ho tau raug coj mus na, es luag ua neeb, tus niam neeb txiv neeb twg ho tias coj mus, raug nkauj zag nraug zaj coj mus no los kuj tsis guarantee hais tias nws mus es nws yuav mus tau lub neej zoo, yuav mus ciaj huab tais zaj no lawm thiab niam huab tais zaj lawm no na, kuj tsis yog, not always true. Nyob rau ib lub pas dej, cov pas dej loj loj li Pacific Ocean ntawd nws tsuas muaj ib tug huab tais xwb, ok. Nws tsis yog tias muaj ob peb tug huab tais na. Dhau no nyob saum ntuj, nyob saum ntuj luag muaj ntau ntau sab ntau kem los luag cov huab tais saud luag nyob qab tswj hwm ntawm txoj cai ntuj tib yam nkaus thiab. Luag yeej tsis lam nqis los yuav los coj nej tus ntsuj tus plig mus ua poj niam saum ntuj, rau qhov tias luag nyob saum ntuj ne, luag tos koj tuag koj mam li mus rov qab mus saud nej tau sib ntsib xwb mas luag yeej tsis siv luag lub no title es yuav ua kom los rau es kom ib tug tib neeg tuag rau lawv tes na. Only feem ntau cov zaj nyob yaj ceeb ntawm no lawv thiaj li ua li ntawd vim hais tias yog lawv coj tau ib tug ntsuj tib neeg mus ua lawv tug lawm no ces nws zoo ib yam li lawv, they have a more power. How they have more power with neeg tus ntsuj? Vim tias peb neeg tus ntsuj no no mas thaum peb los mas yog tias nyob tsis tau txwm puv no peb lub caij lub nyoog tuag na yom. Ces peb tseem, nws txawm hais tias peb lub cev ntaj ntsug no nws tau ploj tau yaj tau tuag lawm los peb tus ntsuj no nws tseem muaj tus ntxhiab neeg na. Ces cov zaj cov dab cov xyw lawv nyiam nyiam qhov ntawd na, ces nws zoo yam li lawv ib nyuag hnia los lawv muaj muaj zog tuaj na. Kuv qhia no rau kom nej saib saib nej pom imagine tau qhov no na, es kom nej ho txawj ntshai thiab kom nej ho paub ceev faj nej tus kheej. Ok, so kuv so far ua ib tug niam neeb li kuv no kuv kuj tsis tau pom ib tug uas no, kuv kuj tsis tau pom lossis kuv kuj tsis tau mus paub txog hais tias cov no tub huab tais zaj, ntxhais huab tais zaj yuav los yuav cov no tib neeg yaj ceeb li thiab os. Ok, kuj tsis tau na. Vim hais tias luag yog no nom yog tswv nyob rau sab ntsuj plig mas luag yeej muaj txoj kev xaiv poj xaiv sev xaiv txiv los mus txhawb luag lub meej koob meej mom nyob rau sab ntsuj plig, luag thiaj li ciaj tau ua ib tug no tswv zaj na yom. Ces lam tau lam los yuav ib tug no poj neej lossis yawg neej nyob tom no no ces zoo nkaus nws kuj tsis tshua muaj na. Ok, ces lawv tsis tshua txo hwj chim los coj neeg yaj ceeb tus ntsuj mus ua no niam huab tais thiab txiv huab tais. Qhia no rau nej paub. Tab sis yog nej npau suav piv txwv li hais tias zoo yam li kuv qhov experience lossis coob coob leej coob tug es lawv cov hluas nraug zaj nkauj zaj nws yog no tub txawg ntxhais ntse lossis yog huab tais tom tej no ces nco ntsoov nws tsis yog qhov tseeb no mog. Ok, so txij no no ces wb tham ntev cas lawm. Let me see. Ces kuv pib nyeem nej qhov comment me me na, ok. Nyeem nej qhov comment. It's only an hour. An hour already? Ok, kuv tsis tshua nyiam tham ntev ntev, kuv nyiam tham kom yog qhov point, yog qhov point xwb es no thaum kuv muab tso rau saum qhov es YouTube na, nws thiaj li tsis upload ntev ntev na. Ok. My sister was praying, Hmoob Vajtswv ua thov pab kuv. Do you burn spirit too, or just vanish them? Christy Veng, kuv tsis to taub koj qhov question koj. We as shaman, we don't burn spirits. Okay. Yeah. So if a dragon dies, are all the spirits that they caught free? Yes. Qhov tus sister Mel and Pia Vaj no nws hais qhov koj noog ko nws yog muaj tseeb. Yog hais tias tus piv txwv li hais tias tus zaj ntawd ntawd na es nws pheej coj coj tib neeg tus ntsuj na, ntawd no ces coj mus ua qhev, uas coj mus ua poj niam, coj mus ua txiv, whatever nws coj mus ua no na, coj mus rau nws no na. Yog hais tias nws tuag no ces yes, cov ntsuj plig ntawd nws dim tag na, ok. Ib qho ua ntej kuv yuav tua qhov live ntawm no kuv yuav explain me ntsis rau nej hais tias cov Grim Reaper lawv muaj no qhov txuj lossis cov Grim Reaper lawv deal with cov neeg ntsuj plig ntsog zaj li cas, qhov no kuv tau qhia nej qhov no na. Okay. So, okay, for example, ib tug poj niam nws raug zaj coj nws tus ntsuj plig mus es nws tuag lawm es tsis tau txog nws daim ntau noj ntawv haus xiam na yom. Okay. Piv txwv li hais tias nws nyuam qhuav muaj li ntawm no 20 xyoo es nws zoo zoo nkauj lossis nws mus raug es tus ntsog zaj ntawd coj nws tus ntsuj tus plig coj mus ua poj niam lawm no na, okay. Now, nws muaj ob peb qho es tus zaj ntawd yuav tsis raug teeb meem. Ib, ces yog hais tias tus ntsuj poj niam ntawd thaum nws mus yuav tus zaj nws yeej txiav txim siab lossis nws yeej zoo nws lub siab mus yuav tus zaj ntawd, nrog zaj ntawd mus lawm, lossis tus txiv neej ntawd nws yeej zoo siab nrog tus nkauj zaj ntawd mus lawm na. Es tsis muaj txoj kev yuam nws na. Ces thaum txog nws lub caij piv txwv li tias nws supposed to nyob ua neeg txog li ntawm 80 lub xyoo no mas yom, ces thaum txog 80 lub xyoo ntawd ces nws daim ntaub noj ntawd haus burn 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 tag na, ok. Ces thaum burn tag ces nws tshwm daim ntaub noj ntawd haus rau tom sab yeeb ceeb, which is called judgment court. Ces cov Grim Reaper muaj ob tug os, ok, yeej always yog ob tug, lawv los ces lawv yuav los nrhiav tus neeg ntawd na, ok. Lawv los nrhiav tus tib neeg ntawm no ces lawv yuav tias na, nws los yug rau tsev neeg no, nws lub npe hu no, nws muaj hnub nyoog npaum no ces nws yuav tsum, nws xiam. So peb los nrhiav tus tib neeg no ces lawv los nrhiav, lawv los nrhiav ntawm tsev neeg uas nws daim ntaub noj ntawd haus coj daim txoj kab txoj ke los mus yug, los mus poob, los mus yuav txiv or whatever, ok. Ces thaum ob tug Grim Reaper no lawv los mus nrhiav tsis pom tus ntsuj tus plig es tau xiam rau ntawd ces lawv yuav taug qab, ok, lawv yuav taug qab, rov qab taug ib yam li they have to recheck what happened to tus ntsuj no lawm, ua cas nws tsis nyob saum yaj ceeb no lawm na yom, ok. Es nws mus qhov twg lawm, ua cas txog nws lub hnub tuag no ua cas nws tus ntsuj ho pawv lawm na, ok. Ces thib no ces cov Grim Reaper lawv thiaj mam li taug rov qab back to nws qhov es, nws qhov line thaum nws tuag ntawd na, which nws twb tuag li thaum nws muaj 20 xyoo, right? Ces cov Grim Reaper lawv mam li hais tias, oh, ok, so nws mus rau zaj teb lawm. So they have to travel all the way to zaj teb, ok. Thaum now thaum lawv pais txog zaj teb na, ces they will find that soul, ok, that person, ok. Tus lawv mus nrhiav tau ces lawv yuav mus coj na, lawv mus coj, lawv yuav mus ua ib rooj plaub os, ok. Ces tus Grim Reaper, cov Grim Reaper lawv yuav hais tias na, koj yog neeg, hnub no txog koj hnub saum yaj ceeb, txog koj hnub ploj hnub tuag, txog koj hnub ntsuam sim lawm. Ua li no ne, thaum peb saib los mus koj tsis tau nyob txwm koj kev ua neej ua neeg. Li no ne, koj coj, koj nrog luag los los luag yuam koj los. No ces yog hais tias tus ntsuj plig neeg ntawd nws hais tias kuv tsis tau txaus siab nrog nws los, tab sis tus zaj no na nws cia li muab kuv nyiag coj los sis nws dag ntxias kuv, kuv los es nws zoo li no no na, ces tus zaj ntawd nws laib mus court na, ok, nws laib mus court, nws laib mus mag teem txim. Yog hais tias lawv tus Grim Reaper lawv mus txog rau ntawm zaj teb zaj chaw ntawd, es lawv hais tias ua li no ne, koj tsis tau nyob txwm koj hnub no lub caij koj lub no koj kev ua neej ua neeg. Koj twb tau nrog luag los li no lawm, yog koj txaus siab koj los los yog luag yuam koj los es tus ntsuj plig ntawd hais tias, o, kuv yeej txaus siab los ua nws poj nws sev, or nws tias, o, kuv yeej txaus siab los ua nws tus txiv, los nrog nws nyob ua neej li no lawm no ces cov Grim Reaper lawv tias yog ntawd no koj ua ib tug neeg, koj muaj txoj cai zog, koj puas yuav kom peb rau txim? Ces yog hais tias tus ntsuj ntawd tias, o, kuv tsis pub nej rau txim rau kuv tus poj niam zaj, or kuv tsis pub nej rau txim rau kuv tus txiv zaj na, ces nej tus txiv zaj ntawd tsis raug txim na. Tab sis tus ntsuj tib neeg ntawd laib mus hais nws qhov court, ok. So nyob rau qhov spirit world nws zoo li ntawd na mog, ok. And that's how lawv nyob tsis tau ntev, ok, vim tias tib neeg no luag tsuas nyob los txwm luag daim ntaub noj ntawd haus xwb ces yeej muaj tus los nrhiav los coj li no, ok. So yes, cov no Grim Reaper no ces lawv yog cov detective mas, lawv zoo li ntawd mas, ok. So lawv txoj hauj lwm ces zoo li ntawd na, ok. Ces they have to, lawv yuav tsum tau like guard tus ntsuj plig ntawd kom txog thaum mus txog rau qhov court ntawm qhov court no, lub courthouse no ntawd na, away from cov ntxoog dab. So lwm hmo kuv mam li qhia nej about cov ntxoog dab na. Ntxoog dab mas yog ib yam uas no niaj hnub no really possess rau Meskas dawb los luag lwm haiv neeg los sometimes Hmoob thiab na, ok. Es kuv mam los qhia nej. So, what about the punishment? Yog so txoj cai es no yuav no muab rau cov zaj es yog tias lawv cia li lam coj tus tib neeg ntawd no mas nws depend, depend nyob ntawm seb lawv lub txim loj li cas xwb, so qhov no kuv hais tsis tau na, ok. Es kuv qhov live ntawm no nws ntev zog na. Kuv qhov live no nws ntev zog ces kuv yuav tsum li no hmo no ua ntej, lwm hmo kuv mam li los piav txog uas lwm qhov rau nej na, ok. Lwm yam rau nej. Shallow, can a human spirit give birth to a dragon once taken? Yes, lawv yeej yug tau me tub me nyuam nyob rau sab zaj teb na, ok. Do another live, ok. So, which demon is more mean than dragon or ghost? So demon is different from ghost and dragon. So I will explain that in another live. Es kom sawv daws to taub qhov no ces kuv tsuas hais no saib tsis taus sis cuam tshuam rau leej twg ib txoj kev ntseeg twg, kuv tsuas hais raws as kuv lub zais muag ua ib tug niam neeb rau peb tsev neeg txhua leej txhua tus xwb. Nyob ntawm nej txoj kev ntseeg, nyob ntawm nej txoj kev huab hwm, nyob ntawm nej txoj kev no xav xwb. Tus tsis ntseeg los txhob mloog thiab txhob xav txhob thuam. Tus ntseeg no los kuj mam li muab khaws cia rau hauv nej lub siab hais tias yam peb no qhov muag ntsia tsis pom ces nws zoo li ntawd no na. Yeej tsis yog tias kuv yuav mus saib movie es kuv mam los qhia nej, lawv yeej ua ua movie rau nej saib los los tej thaum nej twb tsis kawm thiab na yom, ces txawm kuv los piav no los yeej zoo tib yam nkaus thiab xwb. No lwm hnub lwm hmo es kuv mam li los piav ntxiv rau nej. Kuv yeej tsis paub ntau ntau heev tab sis mas as ib qho experience dhau ib qho ces ib tug niam neeb li kuv yuav tsum tau paub txog tej yam zoo li no ces thiaj li yuav tsum tau los qhia kom peb tib neeg peb me nyuam Hmoob no nrog paub nrog pom thiab nej cov nej yuav sawv kab neeb kev yaig tom ntej no no los nws yog ib qho uas yuav pab tau rau nej lub zais muag mus deb tshaj kuv lawm kaum npaug na mog, ok. Es kuv ua ib tug no niam neeb kuv yeej xav xav txhawb xav xav pab xav xav nqa nej kom nej li txuj kom siab tshaj thiab zoo tshaj kuv no mus lawm tom ntej thiab kom nej pab tau lwm hnub nej ho pab tau kuv na, ok. Hnub no kuv pab qhia nej ces lwm hnub nej ho no pab tau kuv no na, ok. Es ua li ntawd na mog, es pw zoo txhua leej txhua tug es kuv mam li muab no qhov live no tso rau saum YouTube ntawm Faj Tim Feeb es nej yog hais tias tom ntej no kuv muaj enough, kuv muaj subscriber txaus txog 1000 leej ces kuv mam li los ua live rau hauv YouTube es thiaj li yooj yim rau peb txhua leej txhua tug thiab thiaj yooj yim rau kuv es kuv thiaj li tsis laib muab ua upload tas li na, ok. Tab sis kuv yeej hlub nej txhua leej txhua tus, kuv xav txhawb xav pab nej txhua leej txhua tus los no lub sij hawm li no nej ib co nej message kuv kom kuv pab nej los kuv ho pab tsis tau laib ces yeej kuv kuj thov zam lub txheej zam lub txim rau ntawm nej no mog. Es kuv qhov txuj qhov ci no no ces yog los pab rau peb txhua leej me nyuam Hmoob, es no tus tsis hais tus laus tus hluas tus hlob tus yau, es tus ntxub tus nyiam los kuv yog thov txog lawm los yeej kawg kuv yeej yuav tsum tau pab nej txhua leej txhua tug, ok, es thiaj li yuav pab tau peb Hmoob lub neej zoo tshaj no mus lawm yav tom ntej no mog, ok. Ua li ntawd es twb yeej vim kuv muaj me ab ces kuv thiaj li siv tsis tau laib kuv lub taw iPad rau nej na mog. Es tsis hais nej yog me nus Hmoob thiab me viv ncaus Hmoob es thov kom hmo no nej tsuas pw zoo thiab noj qab nyob zoo, txhob muaj mob, txhob tsaug mob tsaug ntsaj, tsaug mob tsaug nkeeg na mog, ok. Es li ntawd xwb, lwm hmo peb mam sib ntsib dua na, bye bye.